K combinatie, A combinatie, A bob moxie, K demandati. Dat Waterberg bij de minister. Waterberg bij de minister naar volksgezondheid. Ama bij de minister attendati. Dat is een beetje. Dat meneer Waterberg. Ama bij doen onderzoek. Dat ama bij wani. Tja busi kondere dressi. Kontapu karta. Ama bij wani legaliseer. Busi kondere dressi. Ama bij wani busi kondere dressi kon legaal. Waterberg bij wan kwang asan dat voor BEP. Maar meneer Waterberg, amano abi a podiumgedrag ook toe. Amano abing. Maar amano wan echte konimang de dape. Wan echte konimang, wan boem boem man dape. Een hele goede man, een hele slimme man. Maar a podiumgedrag, amano abing ook toe. Dat lukusamsa. Dat meneer Waterberg, amambe wani legaliseert busi kondre dressi. A geschiedenis die si egwe boomfara. Dan mevrouw Mungra koutaki abasi voeding datra. Abasi voor Aladdin datra, huisartsen, etc. Mevrouw Mungra. Dan mevrouw Mungra becha Waterberg gona rechter. Abe bedreig meneer Waterberg dat oudjaring gona rechter. Sa meneer Waterberg doe. A haar inschrefi sui puru. A trek inschrefi sui puru. A man enke minister sambe de minister volksgezondheid. A trek inschrefi puru sui. Te mevrouw Mungra fu den basi fu den huisarts etc. Die be chai Waterberg gona rechter. Waterberg lasi a heer zandati. Terwijl maar bij de minister. Dus daarmee probeer voor zorgen dat aan nederig gedrag zou abi, aan nederig manier zou abi, aan no boer, asan dat no boem, aan nederig manier, aan respecti, tumsi furu respecti, ine wini verkiezingen aan asan dati. If you abi respecti tumsi aini a politiek, if you de tumisi nederig aini a politiek, ine wini verkiezingen aan asan dati. En sama mukenki de sandati. Na de festiman fu apartheid mukenki asandati. Na de leiders de festiman fu apartheid museka de sandati potibung. A podium gedrag. Alla wan partij mu abi podium gedrag. A podium gedrag wan taki. I mus man knapu na podium. Da je taki miti a volk. KKK. Je taki miti a volk. Grofu fasi ala soort model. I mus man taki miti a volk. If je take een voorbeeld. Take een voorbeeld voor Bravo bijvoorbeeld. Bravo. De man dat hij ano koni man. Maar ama abi a podium gedrag. Ama sabi famu taki soms tapu podia. Ama sabi famu bluff. Ama sabi famu lei. Ama sabi famu gafa. Ta podium. Dat na a podium gedrag. En alle wan politiek partij, you abi a podium gedrag van nodu. Hoe zie van me wenkwi? U abi a podium gedrag van nodu. Maar de man me. Famu lei. Ama sabi famu gafa. Ta podium. Dat na a podium gedrag. En alle wan politiek partij, you abi a podium gedrag van nodu. Hoe zie van me wenkwi? U abi a podium gedrag van nodu. Maar de man me, de man netjes tumsi, de man abi respecti tumsi, a nederigheid, a de alai tumsi, de man netjes tumsi, a respecti, alai tumsi, nanga a maniri dati, nanga a gedrag dati, inai wini verkiezingen nanga maniri dati. Nanga a gedrag dati, inai wini verkiezingen. If u wanyu kan teken me, maar if u no wani toe, dan nou wie zaak, maar me giwa advies dati, tap afstand. Omdat toch nooit waar je kroet, nooit waar je vergader, unai communiceer. Dus dan ook giwi a advies dat tap afstand. Gratis. Mi sorwi net kaba, dat
Meneer Diko na wan bunko ni man sauda bidape. Meneer Diko na wan bunko ni man. En zo lees je een mentaliteit. Een nederig mentaliteit. Aina politiek ano boom. Luku ube abi mevrouw Amafo aina politiek. Ube abi mevrouw Amafo aina politiek. Den belegi Amafo taki adu ome sani ome money belasi na sociale zaken. Den belegi Amafo. Baka dati di Amafo gwe. Amafo anobe stop helemaal aan a politiek. A godoro ete na a politiek. Abe koite, abe konta sociale media ete. Abe koi taki ome sanete, abe kon live. Ye shitaki de maronsma. Want asma dat na wan maronsma. Desma dati wisi saipsa de godoro te a einde. Asma dati no ano abi a nederig manieri in eng. Dan wil ik een voorbeeld. De legi mevrouw Poki. De legi afro. Meke om een legging. Die afro harik moto. Bijna unobeyere next moro of afro. Afro no uyere dat agona MPS. Maar bijna uneyere next fe moro. Uneesje moro op sociale media. Asorlik de man mekasma politiek dood een soort fassie. Dat na, je ziet een verschil kabafu. Van de marons ma e gedrag de aina politiek. En ga van de sma fu wie. Fu si paliwini e gedrag de aini a politiek. De luku asan fini. Tussen desma fu wie fu marowijne. En ga desma fu wie fu si paliwini saramaka sei. Achoni sei. Dat de luku a gedrag. Dat je shitaki aini a politiek. Den sama fu fu achoni sei brokopondo sei. U rustig tumisi aini a politiek. U nederig tumsi aini a politiek. Terwijl de maronsma, desma dati abuan heta gedrag. De abuan hetra houding. U luku fa bravo e gedraging. Luku sa bravo e du. Bravo e komo tote na marowijna amai gwena brokopondo go rigeri dape. Amai komo tote na marowijna amai gwena saki ki go rigeri dape. Amai komo tote na marowijna amai gwete na guyaba go rigeri dape. Dat na amaron gedrag. Amarons ma gedrag. Dus de man dati e godoro te einde. Maar den bradaf mi nanga sa. Fu brokopondo en omgeving. Achoni gwa log tu da sei. Den bradaf mi da sei. U nederig tumsi aina politiek. U rustig tumisi aina politiek. U abi respecti tumsi aini a politiek. Mi bestudera san luku omelanga me bestudera san luku. En mi wani giwi a tip. Vanuit mi ati mi wan giwi a tip. Dat aini a politiek. Inomu abi tumsi furu respecti aini a politiek. Inomu abi tumsi furu maniri aini a politiek. Inomu rustig tumsi aini a politiek. En inomus e vrede aini a politiek. No so, inauma wini verkiezingen. Anomu deso takte waman beli you. Wamai beli sorry taki. Ja, takanga Miranda gimi wan Miranda e fal unu aan. Takanga Miranda. Da je vrede direct. Je vrede te you sking e dansi. Da je go so Miranda taki ya Miranda wan tuma e bel. Gantangi. Taki pikin so rustig na taki tumisi tanga. Dat wan taki e vrede. Dat wan taki you abi vrede in you sking. Nanga de mentaliteit dat die ine wini verkiezingen nanga de mentaliteit dat die. Mi maken omelezi mee kaba. Pe bepaalde man ekonsormi asan dat die. Het Miranda, we kisi klachten. Want toen man etaki tranga mit de man. Grantangi, i kan teken pikin so rustig. Me so de man taki berada luku no. Mina oppositie politiek me duere. Mino de nanga vrede model politiek. If na dati. If na vrede model politiek u wani do, dan me go itaki tapu eigen titel dan no man afkonsormi next. Wan mine du vrede stijl politiek. Dus den baradanga saf mi, de man sai vrede, de man san de nederig tumsi, de man sa abi tumsi furu respecti, mi wan begi wi garantangiere. En mi wan sorwi dat a saka fasi model nanga a respecti politiek
A sakafasi, a nederigheid, a nederig, nanga a sakafasi, nanga a respecti politiek. Ata woko. Inai wini verkiezingen nanga asan dati. De man voor me voor BEP. En met taki tap eigen titel met taki er. Dus no man afbel me. Me giwa advies dati. A sakafasi politiek zou we doen. A nederig model politiek zou we doen. A respecti politiek zou we doen. Ata woko. Asan dat na Euroko. En hoe ben meko me reclame, hoe ben meke dat de nieuwe BEP, de nieuwe partij, de nieuwe BEP. We teken trafasi, we woroko trafasi no. Maar niks ata verander. Noti no verander. Niks ne verander. A podiumtaal, uno abeng. A podiumgedrag, uno abeng. A aanvallend politiek gedrag, uno abeng. A toegepast politiek gedrag, uno abeng. Rechtstreeks politiek voeren jegens de coalitieleden en coalitiepartijen, uno abeng. Want we vrede. Alla de standaard moet veranderen. No zo in, maar we niet verkiezingen. Om mijn zetels a partij bevinden a verkiezingen san passa. Om mijn zetels a bevinden. Toe zetels nomo a partij bevinden. Den toe zetels dat u om mijn sama bestemgi a partij. Om mijn sama. Om mijn sama bestemgi a partij a verkiezingen san passa. Anobe doro 7000. Na 6500 man nomo. Toe zetels ik komt op 6500 man. San bestemge partij. 6000 zoveel man nomo. Dan berekent dat een partij sa e bestaat. Om men langaka. Om men langaka a partij bestaat. Anga om men professoren in zee. Om men professor. Om men konimang. Om men intelligent koniman lai. Om men bumbu sembe. Om men koniman lai. A partij bestaat 50 jaar. De partij vind toe zetels namo. 6500 samanomo san bestemge partij den toe zetels. Dat is ik abataki bepaalde san moet veranderen. Bepaalde san moet kenki. Ote o kenki de san dati. Ote o charing wakawantra model. Tap eigen titel met taki. Tap eigen titel met taki no. Ote o kenki de san dati. Ote o verander de san dati. Sama mu kenki de san dati. Sama mu seka de san dat potrafasi. Sama mu meke a partij kon agressief mo. Want een partij nga so furu konimang. So furu konimang. So furu skoromang. A partij vind de toezetels namo. Da abop e du omen buruya sani. Abop e du omen buruya sani nga omen domang. Da de mai vind de zetels pasa yugwe. Dat wan taki e sika bataki imu kenki bepaalde sani. UEFA met haar man toch mensen. Ano ogrimi etaki, ano kosi me kosi de man. Ano ogrimi etaki, ano kosi me kosi na opo me opo wi ai. Fu kenki bepaalde sani, de sani sano boom adati. En daarom me, if you abi vrede in your skin, inom charen konami. If de mai tapus kregi da ye vrede in your skin, inom charen konami, ana wo konami. Inom probeer fu charen konami. Bigi mananga bigi uma umu stoppe vrede sani. Umu stop nanga a vrede. Politiek sani na idu vrede fasi. En a respecti politiek. Asan dat no damodo no do moro. A respecti politiek. A netjes politiek. A saka fasi politiek. A no damodo moro. Bitegu net. De man fuenke Waterberg. Koni man de dape. Koniman gambigi doctorandus Waterberg. Koniman de dape. Gambigi koniman. Waterberg. Amabe studeer asani boom. Mi leg u net uit dat in voor CK. Anga ABOP. Anga CK combinatie. A combinatie. Heel lang terug. Dus dan is na lezen. Mi lezen. Dus dan dat hier mensen. Want mi no bede na sarnang. Dus na lezen. Mi lezen. Dus dan is mi no sabi. Even informatie klopt helemaal 100%. Ik heb alles gelezen. Dat in voor Waterberg. In berekent dat Waterberg bij de wangaan kon man. De man draagt maar voor van man minister. Van volksgezondheid. At in voor CK, ABOP,
moxie, BEP, CK, A combinatie. De Waterberg, ama meke moeite de man dragen man voor amanto minister, volksgezondheid. Maar nou die watertong, die meneer Waterberg to minister, dat sampasa, aman koiri ala den kondre fuina tapsei, aman koiri ala den kondre na sipaliwini, aman bo studeer ala den busi dresi unu, aman dati sabi dresi, den busi dresi, ala mala asabi. Da Waterberg schrijft Alassani uit, aman mekwa masterplan, schrijf Alassani mooi netjes uit. Aman taigi arregeren dat lukuno mensen, ala den busi dresi sau abi, meko legaliseerde opot ala tap papira, o legaliseer Alassani. Mevrouw Mungra, abasi voor den datra, huisartsen, abasi, afesiman voor dati, voor den datra. Afrouw rigeri, afrouw tak, no. Asan dat na iwoko. Desma uroko, den busi kon desma tegen dape. Want den dresi voor den busi kon desma no be ma konta papira. Den uroko den bus kon desma tegen. Sa mevrouw Mungra doen. Mevrouw Mungra, a chai Waterberg go naar rechter. Die Waterberg zie dat asan is spang. Ja zie dat atori is spang. Sa Waterberg doen. Aman trekken schrift terug. A trekken schrift terug. Sui. Aman baka trekken schrift terug. Aman ook konanga no one protest. Next. A dat me bedoel anga nederig gedrag. A sakafasi gedrag. Waterberg lasi a heesan dati. A he krutu dat a heesan dat Waterberg lasi. Ama enke minister. Ama sambe de enke minister. Meke Mungra. Wini a heesani. Ama lasi a heetori. A hare schrift puru. A nederig gedrag. Abi meneer Diko. Ama bij de minister ook toe. Alla de sandis na lazy me lazy. Plus mission een aantal video's. De meneer Diko e contact ja. Ama go on stage. Ama itaki. Hij verstaan ama itaki bijna. En hij jere sama itaki. Ama no be abi a podium gedrag ook toe in eng. A podium gedrag. A podium gedrag ano allemaal abeng. Ano allemaal man go knapu na een podium. Taki. Furak desma. Imu abi asan dat en you. En ano allemaal abeng. En de man me ook toe. De man no abi ai esi. Fu selecteer desma. Poti na de juiste pressie. Desma sa abeng. De man no abi ai esi desan dati. De ala libisma abi ai toch. Ya abi ai. Da me luku suma na de man. Sa abasan dati. Na de man dati import na de juiste pressie. Maar if je poti om een afdelingshoofd. Je poti om een soort afdelingshoofd. Je poti om een alla de man. Bijna no one of de man in een shi. No one of de man in een yere. No one of de man in contact wan sani. Dat wan taki apartheid etan swaki. En dan san dat no boom. En afran tu otu dati. Anga aschuld dati. Na de leidinggevende abi aschuld dati ere. If de san dat na wakabung. Na de leidinggevende de masai die leiden de ma abaschuld dati. Isabi mi etake fa de san de. If ala de san dat no ma seka. Ube taki, we allemaal be taki. De nieuwe partij, de nieuwe BEP. We gaan niet de nieuwe BEP, de nieuwe. Oteng asan dati o verander. Oteng wo shiden patronen. Taki eye. Na wa new sani useka. Wa new orga. Wa denanga sakafasi sanimoro. Wa denanga arespeki. Sakafasi. Nederig fasi. Asan dati uno denanga emoro. Oteng asan dati ode zichtbaar. Fusi. Nou een tip megi. Nou een advies megi. Na tap eigen titel met taki. Omdat me lazy alasani puru. Daarom aina politiek. No one mane gimme 60 fu neging. Omdat mi esi alasani. En daarom aini a politiek toe. Ano alama o lobby me toe aina politiek. Wa me taki alasani ke fadesani de. En no one mane kon gimme 60 fu neging. En no one mane kon gimme censuur tap mi mofu. Asan dat na iba staat. Mi kan taki tap eigen titel. En no tap eigen titel met taki. U teke dat die fossi voorlopig. Nou wat advies me giwi. Omdat mi wani yepi wi fu kenki kong. Fu verander de sani. Meke agomo boom.
Daarom ik je een advies. Ano kosi me kosi. Ano beledig me beledig. Na oppo me oppo wie ai. A nederig manieri. A sakafasti manieri. U aben tumsi in wi. En asan dat no boom. Ine wini verkiezen en asan dat. Bring me sa met aigiu. U teke dat voorlopig. Groetjes. Teke mij in de lobby. Bye bye. Mina ikis politiek money. Mina inya politiek money. Mina mi egi money me abi. Lanti money. Mina inya lanti money. Lanti na stort money gimme. Dus no one man no man kom bedreig me asan dat you tap me money of this that of sang. Mina inya lanti money. Mina mi egi money mi abi. Sa me nyante mi dede. Mina ikis no one lanti money mina ikisi. Dus no one man af denk dat you kom bel me fuko taig me rommel. With PYS clap finger doti towe. Bye bye. Ciao utambung. Nou wat advies mi kon giu. Mi no kon kosisma. Mi no kon beledigsma. En aladesma. One love. Lobby. Alasma mi lobby. Mina e fufelisma. Mina e go moeilijksma. No kon fufeli mi. No kon moeilijk mi. Dan meke sama sende you. Kon teke probleem zomaar. Bika. Bijanga mi tapa mi skin. Tualu fulo. Dufu gama meke di tenti. If you kon fufeli mi. Adrai baka. Owo kwanga you. Adrai baka. Au dai kona you. If you denki yo fufeli mi kon moeilijk mi kon kosi zomaar. Ala de fio dati. O dai kona you. A start yo de da yo berekent tak sa ipasanga you ili binaigo. Of kan de yanga i vrouw party. Of kan de yanga i vriendin fanya. Of kan de yaman make money. Of kan de yaman fende woko. Kan de yaman fende money fu buy wan sani. Ala de san dati. A dati de kai fio. Kai ning. Sama mofu. En fasan dat je dai kwa you. Na te de dape da ye wisi ogi you wan sma sano do you next. I de dape. Ye taki mi tu sma of ye fufeli wan sma. Sano do you next. Da sma dati. A momenti chagone sama mofu obia. En kainen obia. En dai baka obia. Ala de mofu. Die sende gasamade. Die kai asamade somar. Asama ala de mofu de dai kwa you. De dai kwa you baka. Da yo de dape da ye hustle. Ye suku money. Ye bereken taksa. Ino man vende money. Ino man vende woko. I vrienden. Ache bona you. I vrienden no one see you. Ya man vende meid. Ya man vende meid fusi. Bianga ding. Ala de sandati. Na fio dai kona you. Omdat wans masa abien tapu ne skin. Wans masa abien sama mofu tapu. En kainen tapu. En fio tapu. En dry baka tapu. Asma dati inom go fufel asma dat somar. Inom go muliken somar. Te go mulik asma dati. Ala de mofu di yo taki dape. Ala jogi di yo wins dape. Ala mala e dai kona yu baka. Dana de sande o poli yu libi. A woko peyo de da isi. Yanga samay kisi tobe a woko. Yanga samay meke tobe a woko. Samay fashanga ya woko pe. Yo go suku a woko ijape. Ome may kisi tobe yanga ya woko pe. Yanga ida ekisi tobi. Yanga ima ekisi tobi. Yanga isisanga ibala ekisi tobi. Ade sani di edu. Ala de sandati na sama mofu e dai komiti you. Na kaineng sama mofu adake dai komiti you. Daarom if wan vrouw na muliki you, no go fufela vrouw. If wan man na muliki you, no go fufeli a man. If you go muliki a man, nyama abileti, nyama abien dai baka obia en tapu ne skin. You fuck up. Wish you na woman piki wish you na manenge. You fuck up. Na go fufeli wan sama somar. Zorgu dat altijd you ability. Zorgu dat altijd ide in you leti. Altijd imu ability. A so you muste lide nya gon tapu. Da ide kring. En mina so mete ken. Daarom mina go fufelisma. We si so leisto an tusma kon fufeli mi. Mina abi sen inspires ma da me blokke den puru gewoon. De koski vi lau sani den kon kosi mi luku. Me blokke den puru. Maar mi tagi u ka vorige lees mi be so you ka dat. Ano ala de fake accounts na abop abiding. Ano ala de fake accounts na fu abop sama. De man fu VAP lie om een fake accounts. Awaf de fake adviseur die komt na VAP longo na abop. Ama dat na basi fu fake accounts. Na basi fu fake accounts de dape. Last trip was ma sende om een foto gimme. Fu fake accounts fu mixa den sama go meke. Dat want aki de wani suku den dry tap meaning. De wani kon populair tap meaning.
dat de go make fake account sanga mi foto dat de sende verzoek dit sama. De account dati, I moet go luku tapa account voor de sma dati. Dat zolang is 50 friends, 100 friends, 20 friends, dat is abika dat na fake accounts. Want de wani suku den draait op meaning. En mino de tap TikTok, mina I do san tap TikTok, mino de tap Instagram, etc. Na de followers voor me en make de sani poti dape. Maar de denki taki na kick de teke, maar de make me more populair. Dus mina is panga ding. Maar zolang je make fake accounts na motaki beni, Miranda pot foto make fake accounts. Me rapporteer ding, plus alle de fake accounts dat me make screenshot, me sende digitale politie, dat luku jawan tuman deja bezig aan fake accounts baka. Alamala me sende de ma tap de ma website, de ma luku. En via de IP-adressen. De IP-adressen. Via de IP-adressen de ma isi direct ak na so ma make een fake account. Want alle wan telefoon hebben een IP-adres. En via een IP-adres, je ziet direct of nou een fake account of een echte account of suma aba account. Want alle wan IP-adres hebben een apart account. Een apart registratienummer. En dan een registratienummer voor een telefoon, voor een locatie, PUD, GPS locatie, etc. Digitale politie is precies dat no. A account disi na soama abi soan account. A account disi na soama abi soan account. Dus den donguruman de no sabi. De den taki de make fake accounts dat de go post ani de do sani. Terwijl de scout sabi precies sama abi de accounts dat die. Digitale politie sabi precies. Dus mensen, aden tot dat we kongi even kort. Fijne dag. Ik ga jullie groeten. En dan ik van besoruk batak wan tuman be reageert op wan bereik voor mij. De man beschrijft dat ja, Sopimang, Laida se na se fu Indira Gandhi weg, en highway, Pisida se, Volksbuurt, etc. Sopimang, Lai enzovoort. Mitaiga man dat tak na lauye lau. Te you wan si Sopimang, te you wan si Sopimang, dat je kon luku na kwata weg. Dat je begin rij vanaf tweede rij weg, dat je rijdt tegodoro uitkijk. Dat je luku vis de winkri tussen 6 uur en 8 uur 's avonds. Dat je luku om een sopima en hanga vis de winkri. Alla soort kleuren. Ano one kleur no mo. Ano mi kleur wa wan yeshi. Alla soort kleuren. Luku vanaf tweede rij weg. Dat je luku te godoro. Yari kaba uitkijk. Luku vis de winkri. Dat pe yoshi sopimang, begimang, sai hanga vis de winkri. Dus ano, Indira Gandhi weg wawan abide mandati. Ano, highway wawan abide mandati. Indira Gandhi weg la tour dape. Rij komo tot dape. Dai rij fute godoro. Leili dorp. Berna dorp. Rij pasape president etan dape. Dai je luku dati a her omgeving dape. Na soso na ome sopimande dape. Alla kleuren yeshi dape. De mai hanga ves winkri dape. Is don ves winkri e hanga dape. Dus ano wan birti no mo abi sopi mana. Alla a her kondre sopi mande. Paramaribo North. Go luku ves de winkri da say na Paramaribo North. Alla de winkri ves de winkri ome ma e hanga. Ome sopi man. Te go na wan winkri. Bijna mande man e de dape e begi money. E aksi money. Na alla say de mandati de. Sama mu losa probleem dat op. Na den skoutu. Want alla de winkri abi camera. Alla de winkri abi camera binnen. Alla de winkri abi camera buiten. Dus de skoutu mu go teken den camera beelden dati. Dat de mij go observeer. E luku taki saip saja. Sa de man disi edu. Dat de mij luku. Suma edu strafbare feiten. Nanga suma ne edu strafbare feiten. Na de skoutu moest regel asan dati. Maar de skoutu de man hij doet niks. Aso lek de man lobby a model dati. Daarom de man e hanga. A heer Paramaribo wis peigo. Wis na Kwarasan you go. Wis na Leiding. Wis na Saramaka. Wis na Koroni. Wis na Nikeri you go. Wis pe you go. Alla presje man e hanga ves winkri. Ano Indira Gandhi weg wawang. Ano highway wawang sma e hanga ves winkri. Overal is dat zo. Dus de man sa etaki
Ja, sopi man lai na indragandi weg na highway pisida say sopi man lai ye lei enke dagu na lei ye lei te wang si sopi man rij vanaf tweede rijweg dai rij langa rij vanaf tweede rijweg dai rij langa te na uitkijk dai lukufes de winkri dai si sopi man. Dus ano indragandi weg wa wananga highway abi sopi man na heer Paramaribo je si sopi man. Gokverslaafde. De man zijn verslaafd naar gok. De surubet winkri. Go luku de surubet. Alla de supermarkt abi surubet winkri. Gokverslaafde. De man verslaafd voor gokken. Alla de winkri abi. Na alla say. Heer Paramaribo. Ano one bier tinamo. Dus if je contact rommel tap mi tijdlijn. Of temi post mi san je go schrijf rommel. Dan me blokkeer je maas puru. Want dat je discrimineer. Dan me blokkeer je puru. Sopi man. Man sang e gok. De verslaafde dat die gok verslaafde. Alla de man dat die. Sopi jonkie man. De man dat na he Paramaribo. Alla say je si de man dat die. Ano wan biti na mo de man dat de. Dus je nom kon takasan dat zomaar. Dus me blokkeer je puru. Bye bye. Ciao. Groetjes.